Ira ginbaligya, mga kabugtoan, ira mga extra nga mga balay. Ngan an tanan nga halin ira ginlatag ngadto ha pila han mga apostol. Ano ira siring? Kamo na lang bahala pag-distribute ha aton mga brethren, not our thinking. We extend, mga kabugtoan, finances, help to these fellow believers in the early church in the book of Acts. Grabe an ira binuhatan. Pero kita hi Ananias ngan Safira. Mga sakin, ginbuong nira kwarta, baga mga leader an mga education, ginbuong kwarta ba? Di pa ko yung tagapagpatuloy. Ginbuong. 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 Hi Ananias ngan Safira, ginbuong nira kwarta. An aton halin, dako. Kaya binasa, diri para sa pastor. Aton iba. Diri na gin-ibanan an kwarta. Tapos, ikaw anay ngadto, ano an una-una, hi Ananias, ano? Sige, dida ka la anay balay. Pag-make up la anay. Pagpahusay ba, pagpasimbahan, ako anay mauna. Pagpahusay ka kan Ananias, pagkadto pa la daan niya. Di pa ngani naabot an porta han simbahan, nasiring hi Pedro, "Ananias, kay ano ginawa ka? Di ka ba maaram nga waray ka pagbuha, amo nga ipanabuhat mo?" Ano, Pedro? Iyo gin-ibanan an iyo commitment para Ginoo. Iyo gin-ibanan an usa nga Ginoo. Ano nanabo kan Ananias? Patay. Di ba, namatay, then after 2 hours, alas, aton tikang, alas 9, ano? Alas 10, alas 11 na, ano? Kasi, hindi yan ang akong kuan, sul-ot. Ano si Pedro? Hoy, Safira! An naglubong han imo asawa, kay naghulat ha imo, kay masunod ka. Di ba namatay hi Safira? Di ba namatay? Pagkabati niya nga an naglubong han iya asawa, naghulat ha iya, kay hiya igsusunod iglulubong, namatay hiya. Ano resulta? An kahadlok ha simbahan nagpabilin, sige ra, di gud kita pwede magbuhay nga bisan pa. Waray gud kita makakaya. Pabantay ka. Imbis makabulig hira, ayaw ra ginhunahuna nira kalugaringon. Ayaw anay paghunahuna it imo kalugaringon. Dapat diri kita selfish. Ano na, adi ba anay, ano na, adi anay hira. Bahala. Lord, bugay man mo, hatag anay ko na. Ayaw anay paghunahuna an imo kalugaringon. Serve one another. Amo ito na aton example, mga kabugtoan ko, hi Ananias ngan Safira ha simbahan. Sanglit, tagaan ka na hin blessing han Ginoo. Paglain. Hindi, para ini kan pulano. Kaya ako po niya, kaya nakita ko na siya. Ini, para ini Ginoo. Ayaw ko mahoy. Hinumdumi ha, buongon ngani nimo an blessing. Diri ka mag-extend. Ikaw la gihapon it alkanse. Ano nimo ginbubuhat? Imo la gina-allow nga an portahan han panalangin masaradan han Ginoo. Serve one another. Not only pray for one another, not only serve one another, but also aton gihapon makita in Galatians chapter 6, verse 2. Galatians chapter 6, verse 2. Nasiring didi, "Bear ye one another burdens, and so fulfill" what? The law of Christ. Not only pray for one another, not only serve one another, but also we need to carry one another burden. We need to carry one another burden. It means to say, mga kabugtoan ko, those believers nga aton nakikita, our co-Christian inside the church nga aton nakikita, that they are now in crisis. May crisis nga kinabuhi. May storm nga kinabuhi. May trials nga kinabuhi. Ano dapat naton buhaton? Aton nga duokon, aton nga encourage. You and I, di kailangan nga simbahan it pwede mag-encourage matag usa. Diri, may problema ka ngani, makadto ka believer, mag-inom na la ako, pinakamatibay. Diri ka pwede kumadto ha unbeliever, masiring nga, may problema ko yana, ano. Ay, paghikog na la, para waray ka problema. Kay aton, when someone nga aton napabuhat may problema, ano aton gibubuhat? Gin-encourage ta. Gin-encourage ta. This is God. Padayon la tayo. Di ba? Siring pa man an Ginoo, after the storm nga maabot aton kinabuhi, ano an sumpay? Blessing. Blessing. Ito to me. Human an bagyo. Hanggang na ibaw, ano nimo makikita? Rainbow. Ano meaning an rainbow? Symbol of God's blessing. Simbolo han panalangin han Ginoo. Ano na aton problema nga aton gindadaanan yana? Okay la ito. Kay pag-abot ha langit, waray naman kita problema. Okay la ito. Bahala, ubanon ka na la tungod han problema. Bahala, damo na nimo wrinkles tungod han problema. Okay la ito. Kay basta normal nga tawo, damo problema. Diri na ngani normal nga tawo, waray problema. Ikaw, ito diri normal na. Sino kung tuyo-tuyo ka na? Kumaon diri, waray problema. Pero ikaw, sakto pa man an aton pamurot-buot, ano, naabot kita han kagutom, pagkaon. Kay normal. Sa aton kinabuhi, we need to carry one another. We need to reach out to other believers for encouragement. We need to be sensitive to the crisis in the lives of others. Nakita naton, may-ada gipapagdaanan, may-ada problema. Ano man an aton naobserbahan ha iya, talk to them. Encourage them, mga kabugtoan ko. I-encourage siya pagpadayon. Kinahanglan, mga kabugtoan ko, andam ka umalalay ha iya. Kay karon intawon, mga kabugtoan ko, iton aton brethren nga maduog adto unbeliever. Di ba na unbeliever, ano, kuwan, hala ka, buhay-buhay. Pagkuan na kita yung wasto, wasto kita yung baso. Istorya na kita. Maganda ang istorya, bisan usa ka oras. Istorya usa ka oras. Na, kadto ka hiya, alas 8. Mauli ka, alas 5 na. Pag nalain, ito, comfort na. Comfort na himo ito usa ka teamer. Sige, ba, solusyon, irit mo. Sige, wala ka istorya. Kahit na yun, uy, ay na, papilag na ito. Diri ka mabubuhi kon waray ito. Ay, kung panara ito, natural na ito. Carry one another burden. Not only pray for one another, not only serve one another, not only carry one another burden, but also we need to love one another. We need to love one another. The book of John 13:34. John 13:34. We need to love one another. John 13:34, nasiring didi, "A new commandment I give unto you, that ye love one another, as I have loved you, that you also love one another." Maghinugmaay matag usa. Ipakita naton an gintatawag nga brotherly love. An tinuod nga brotherhood and sisterhood, ada simbahan. Diri nga organization han kalibutan. Di ba? Fraternity, brotherhood, ito. Di ba? Medyo, ato, an mga fraternity na, medyo apo. Ato la fraternity, nanlilimpyo, pero ara panimalay, kita ada, huros. Di ba? Miyembro hin mga fraternity, ato la, aktibo ha fraternity, pero ara panimalay, kita ada, hubya. Hello? Di ba? Miyembro han gang. Ito yung mga kabataan, pati high school na, may gang na. Nasulod hin fraternity, hin brotherhood, makatubal nga 30. Pero kag-anak ngani napatukan, nareklamo. Hello. Nga nasimbahan amin ini.